Hadi Zeynep gidiyoruz. Arda'yı ara. O da yardımcı olur belki bize. Tamam arıyorum. Ben arabaya geçiyorum. Sen gelmiyor musun? Gonca siz karakola gidin. Ben bir dedemle konuşayım. Şikayetini geri çektireceğim ona. Tamam. Ya umarım ikna edebilirsin. Babamın gerçekten kötü bir niyeti yoktu. Sana söz veriyorum. Bu işi halledeceğim, inan. Güveniyorum. Hadi git. Dede. Sen nasıl yaparsın böyle bir şey? Bu yabanın evimin kapısına kadar gelip tehdit savurmalarına bugün izin verirsem benim ağalığım kalmaz. Yarın öbür gün cümbür cemaat kapıma dayanırlar. Ağalık böyle mi yapılıyor dede? Yalanla, tehditle, iftirayla mı? Yalan mı? Adam gelip kapımıza kadar hepimizi ölümle tehdit etti. Yapma Allah aşkına dedeciğim ya. Amacın nedir senin? İnsanları böyle tehditle korkutup kaçıracak mısın? Şikayetimi yaptıktan sonra gerekli talimatı babana verdim. Hidayet de evrakları hazırladı. Tabii sadece göndermekle olmaz. Ellerinde neler var neler yok hepsini bize satacaklar. Allah Allah. Yahu dedeciğim sen değil misin çocukluğumdan beri bana adaleti öğreten? Kurda, kuşa, ağaca, taşa bile hakkını vereceksin diyen. Nereden çıktı şimdi insanların böyle mallarını gasp etmek? Gasp mı? Ticaret. Makul bir teklifte bulunacağım. Onlar da bana bütün mallarını satacaklar. Tabii ben de şikayetimi geri alacağım. Böyle yapmaya kararlı mısın dede? Bence hemen geri çekmelisin şikayetini. Adil olan bu. Mümkün değil. Konuşma burada bitti. Anlaşıldı. Başka türlü çözeceğiz o halde. Yavuz. Buyurun beyim. Hadi yürü, gidiyoruz. Başım gözüm üstüne beyim. Ali'yi hemen ara, toparlansın gelsin diyeceklerimi aynen aktar. Tamam beyim. Alo. Sen bekle burada. Kızım, kızım yavrum. Kızım, iyi misin? Ha? Başının dertte olduğunu söyledi ha bu Halil. Beni apar topar buraya getirdi. İyisin değil mi? Ne istiyorsunuz bizden? Önemli bir şey değil ya. Alt tarafı küçük bir teslim töreni yapacağız. Fatma bana evi arazileri satacak. Ben de şikayetimi geri çekeceğim. Baban dışarı çıkacak. Siz de paranızı alıp buradan gideceksiniz. Oo, yazıklar olsun sana. Fatma, konuşabilir miyiz? Müsaade var mı? Tabii Aziz, buyur. Sen dur kızım, sen dur hele. Bekle kızım. Ya Fatma, Ha. ben Gonca'yı yetiştirmek, bugünlere getirmek için neler çektim biliyor musun sen? Bilmem mi? Biliyorsun elbet. Şimdi sen kıza koşul koydun, 2 yıl burada kalacaksın dedin. Bak burada başımıza gelmedik, kalmadı. Bırak bizi gidelim ne olursun. Ne istiyorsun sen benden? Her şey içerideki kalsın kızına kalacağına. Ya at şu imzayı. Ha, ne olursun. Bak bunu ben kendim için istemiyorum, Gonca için istiyorum. Yapma ne olur. Of deme öyle. Gülümser'in başına neler geldi. Onunla nasıl uğraştılar sen benden daha iyi biliyorsun. Şimdi aynı iş Gonca'nın başına mı gelsin? Yapma bunu, bırak bizi gidelim ne olur. Ya ben zorla mı tutuyorum siz buralarda? Ya sen şart koşmasan her şey daha başka olacaktı. Yapma bunu bize ne olursun. Bak
Bak Gonca'nın saçının tek teline zarar gelsin istemiyorum. Ne olursun bırak bizi gidelim. Ya burada kalırsa türlü türlü iş gelecek başına. İnsaf et ne olur. Fatma'nı artık Tahir Bey'in nezarethaneye götürmemiz gerekiyor. Baba. Tamam korkma kızım. Tamam sakin ol. Hadi oğlum. Buyurun. Sen ne kadar kötü bir adamsın ya. Benim ne suçum var ya? Benim ne suçum var? Ben ne yaptım? Ben masumum ya. Bütün suçu ağaçta bu kadının. Neymiş o? Her şey senin başının altından çıktı. Ev dedin, araziler dedin, vasiyet dedin. Kızın İstanbul'da bir hayatı vardı. Kalktın buralara kadar getirdin. Yetmedi. Anca burada kalırsan bir sana devrederim dedin. Dede ne olmuş? Sana mı soracaktım? Herkesin huzurunu kaçırdın. Olan da bak en çok bu zavallı kıza oldu. Ya dinleme şunu lütfen Fatma Ana. Ben iyi ki geldim buraya. İyi ki göreceğimi gördüm, duyacağımı duydum. Eğer benim dediklerimi yapmazsan göreceğin de duyacağın da bundan daha fazlası olur. Uyarıyorum seni. Elinden geleni ardına koyma. Annemi buradan gitmeye mecbur bıraktığın gibi beni de buradan göndermeye çalışıyorsan yanılıyorsun. Sen kal. Benim için hiç sorun yok. Ama baban emeklilik yıllarını hapiste geçirir ona göre. O gece darp raporu aldım. Aha da burada. Ya nasıl ya? Sana vurmadı bile. İtti ya. İtti beni ya. Üstelik haneye tecavüz, ölüm tehdidi ki bu çok ağır bir suç. Mahkeme sonuçlanana kadar Tahir Efendi en az 6 ay hapiste kalır ona göre haberin olsun. Şimdi sen bu kızın babasını kurban edip de bu kızın canını mı almaya çalışıyorsun? Ne biçim iştir bu? Canını değil Fatma Hanım. Sadece evi ve arazileri. Ha? O kadar. Bizde zorlama yok. Teklif sadece. Hidayet sağ olsun bütün evrağı hazırladı. Sen şimdi bedeli karşılığında evi ve arazileri bana satıyorsun. Ben de size ödemenizi yapıyorum. Sonra? Sonra ben evi ve arazileri siz parayı alıyorsunuz. Sonra da şikayetimi geri çekiyorum. Fatma yeter artık. Bu kızı bu kadar üzdüğün yeter. Hadi. İmzala şunu. Kızım, ben bu işin buraya varacağını hiç düşünemedim ya. Ben sana da Tahir'e de ben çok acı çektirdim ya kızım. Senin suçun yok. Eğer müsaaden varsa ben bunu imzalayıveririm. Ha? Paranın hepsini alan sen İstanbul'da kendine bir hayat kurar. Ne yapalım kader böyleymiş. İşte bu kadar olacakmış. Baban da zaten dışarıda öyle istedi. Eğer sen öyle diyorsan. Şimdi ben bunu kendimle sen de benimle otur benim elim varmaz da kızım. Ha? Beraber yap. Edelim mi biz bunu? Hadi gel. Ben böyle kendi kendimle bunu yapamam kızım. Ne kadar duygusal anlar. Ya biraz saygılı olun ya. Tamam siz imzalayın. Özür dilerim. Tamam hadi. Gel yavrum. Gel kız. Oy kızım benim. Kızım sen şimdi bunu atıverince buralardan gideceksin değil mi? Tamam. Değil mi? Tabii. Hadi atın şu imzayı. Bırakın nümayişi hadi. Hayır durun. Atmayın o imzayı. Toprak. Hiçbir şey imzalamayın. Hiçbir şeye imza atmayın. Anacığım sakın. Dostu zindanda olan Gülistan'da gül sorar mı toprağım? Her şeyi halledeceğim anacığım merak etme. Toprak oğlum sen karışma bu işe. Ortada bir haksızlık varsa karışırım baba. Bunu yapan babam da olsa karşısında dururum. Lan bana bak şimdi seni ayağımın altına alırım ha. Benim canımı sıkma. Babamsın. Baş tacımsın. Sana canım feda ama böyle bir şeye karşı sessiz kalamam baba. Toprak çok teşekkür ederim ama böyle bir şey yapmana gerek yok.
Benim yüzümden ailenle aramı açmanı istemiyorum. Babamın özgürlüğü için ne gerekirse yapacağım. Bana bak. Duydun kız işte ya. At şu imzayı da bitsin şu iş hadi. Goncam, ben sana kıyamam ki yavrum. Ben ne edeyim şimdi, sen bir de. Gonca benimle gel. Sana çok önemli bir şey göstermem lazım. Anacığım, sen de gel lütfen, hadi. Nereye gidiyorsun Toprak? Nereye götürüyorsun onları? Ya Fatma at şu imzayı öyle git. Bak ya. Ay işte çıktılar. İşte. Bunlar ne için? Arazilerin için. Onları sürmen, yeşertmen, can vermen için. Senin kaderin burada yazılmış Gonca. Her ne pahasına olursa olsun mücadeleye devam etmek zorundasın. Sen burada kalacaksın. Ne yapıyor bunlar şimdi? Allah bilmiyorum ki Halil ağa. Traktörleri toplamışlar. Konseyi de kurmuşlar. Sanki evimi basan bu Tahir Efendi değil de kurtarmaya çalışıyorlar bir de. Ben de tüm gücümle sana destek olacağım. Sana söz veriyorum, birlikte halledeceğiz. Ama babanın elinde sahte bir darp raporu var ve biliyorsun ki herkes onun sözünü dinliyor burada. Ona itibar ediyorlar. Ben şimdi arazileri satmazsam babamı mahkemeye verecekler ve ben bunu göze alamam. Yavuz gel kardeşim. Yettim beyim yettim. Sen kaygısız ol geldim. Yavuz, babanı kurtarmak için gereken neyse onu anlatacak. Burada da konağın güvenlik kamerasının kayıtları var. Yani bu kayıtlara göre ortada herhangi bir darp falan yok. Yani şimdi Tahir amcayı bırakırlar mı? Hı hı. İnşallah. Hadi. Hadi. Gel Yavuz gel. Tamam mı? Bitti mi toplantınız? Verdin mi kararını? Bak babana düşün elimde darp raporu var ona göre. Ya niye yalan söylüyorsunuz? Size vurmadı bile. O rapor da sahte bu arada. Sana göre öyle ama bana göre değil. Mahkeme karar verir artık. Mahkeme karar verene kadar da baban nezarethanede bayağı bir kalır. Teklifiniz o kadar adaletsiz ki. Bunun ancak üstü çizilir. Boş tehditlere pabuç bırakacak değilim. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Gonca. Ay Arda iyi ki geldin. İyi misin? Nerede Tahir amca? Nezarette yardım eder misin lütfen? Giderim. Sen Toprak. Ne işin var burada? Hangi yüzle buradasın sen ha? Tahir amcanın başına gelenler senin ailen yüzünden değil mi? Ben sana uygun bir cevap verirdim şu anda. Karakoldayız, dua et. Ya Allah aşkına bir sakin olun. Toprak yardımcı olmaya çalışıyor. Ne günlere kaldık. Oğlum ne yaptığının farkında mısın? Babana karşı el alemle işbirliği yapıyorsun. Ben sadece gerçeklerle işbirliği yapıyorum baba. Lan gel! Saçma saçma konuşma benim sana. Yahu ne bu gürültü? Toplanmışsınız burada cümbür cemaat. Komiserim ben Arda Seçkin, Tahir Aydın'ın avukatıyım. İfadesi alınırken yanında olmak istiyorum lütfen. Tamam olur. Komiserim, bunlara hiç gerek yok. Nasıl yani? Aslında ortada darp falan yok. Darp yok mu? Şöyle, gel Yavuz. Anlat Yavuz. Eyvallah komiserim yani ortada darp falan yok. Rapor ortada. Yani kimse kimseye vurmadı komiserim. Tahir Aydın aile üyelerini tehdit etmiş. Hatta kendisi de itiraf etti. Tabii komiserim. Resmen evimizi bastı. Ölüm tehditleri havalarda uçuştu ya. Ben adama küfrettim de ondan sebep sinirlendi komiserim. Küfür mü ettin? Ne küfrü? Küfür müfür yok. Yavuz, bana bak benim sinirimi zıplatma. Çık git buradan. Yürü. Halil abi bir dakika. Sen de devam et bakayım. Komiserim Halil ağam o an içerideydi dışarıda olup biteni duymadı. Ben şöyle bir baktım. O herif böyle kapının önünde yolda dayı yürüyor. Ben de dayanamadım bastım kalayı kendine. Ondan sonra haşa huzurdan benim ağzım biraz bozuktur da ben dedim ki ben senin Tamam Yavuz, tamam. Sen çıkabilirsin. Çok sağ ol. Çıkayım ben o zaman hadi. Komiserim, konağın güvenlik kamerası kayıtları var. Yani evet, Tahir Aydın'ın el kaldırdığı doğru. Fakat ben araya girdim. Ondan sonra zaten kendisi sakinleşti.
Yani ortada ağır tahrik de söz konusu. Bizim Yavuz'un ağzı biraz bozuktur malum. Fakat rapora gelince nereden nasıl alındığına dair hiçbir fikrim yok. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 204. maddesine göre bir resmi belgeyi sahte olarak düzenleyen ve kullanan kişi 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Değil mi Hidayet Bey? Yani ufacık bir bilgilendirme bu sadece. Halil ağa ne dersin? Eğer rapor gerçek dersen savcılık heyet raporu isteyecektir. Tamam ya biz adalet aramaya geldik suçlu çıktık iyi mi? Lanet olsun raporunuza da bilmem nenize de ne haliniz varsa görün. Yalnız şikayetçi olan Rıfat ağa, onun da imzası gerekecek. Tamam ya göndeririz. Sen gelip hesaplaşacağım ben. Bak şu manzaraya şöyle. Ne görüyorsun söyle. Bütün bir şehri. O koca şehir senin ayaklarının altında. Sen burada zirvedesin. Sen Isparta'nın en güçlü kadınısın. Bu sıralar kendimi hiç öyle hissetmiyorum baba. Dişi arslan. Şakaldan korkar mı hiç? İyice boşladın kendini. Gülümser'in kızı çıkmış gelmiş. Benim oğlumla neredeyse el ele dolaşıyor baba ortalıkta. Halil desen kafa zaten bir dünya. Tahammül edemiyorum artık. Her taş baş yarmaz. O küçük kıza ölmüş gitmiş anasına takılıp kendini bırakma. Hem o meseleyle ilgilendim ben. Nasıl, ne yaptın? Tahir'i şikayet ettim. İçeri aldılar. Gonca babasının çıkmasını istiyorsa Halil'in götürdüğü devir belgelerini imzalaması lazım. Belki de imzalamıştır. Rahat ol. Ah benim babam. Benim canım babam. Benim güzel babam ya. İyi ki varsın babacığım. Sen olmasan ben ne yapardım? Canım kızım benim. Şu Halil'i arayalım da mutlu haber alalım. Biraz keyfimiz yerine gelsin ya. Hadi ara. Ara hadi ara. Efendim baba. Halil. Şu müjdeli haberi ver bakalım. Ne oldu? Haberler pek iyi değil baba. Ne demek oluyor o? Toprak Bey'imiz iyice kontrolden çıktı. Güvenlik kamerası görüntülerini getirmiş. Şahit diye de Yavuz'u almış yanına. Mecbur şikayeti geri çekiyoruz. Sen neler söylüyorsun Halil? Sevgili torunun ailesini ezip geçti ha. Karakolun önüne traktörleri de getirmişler. Gülümser'in arazisine gidiyorlar. Toprak Efendi yüzünü Gonca'ya, sırtını bize döndü sağ olsun. Baba ne diyor Halil? Anlaşılan bu ağacın kökü sandığımızdan daha da güçlü. Bir de sorun şu ki, toprak kopamıyor bu yaban gölünden. Araya girmiş, oyunu bozmuş. Ah ya. Ah baba benim o güzel oğlumun aklına nasıl girdiler? Allah'ım sen akıl fikir ver benim evladıma. Tahir amca, geçmiş olsun. Eyvallah, teşekkür ederim. Çok geçmiş olsun. Teşekkürler. Toprak ve Arda sayesinde çıkarttık seni baba. Çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ederim. Yani bu zor günümüzde bizi yalnız bırakmadınız. Ne derler? Her işte vardır bir hayır. Ben hep demem mi? Su karışmadan, bulanmadan denize kavuşmaz. Fatma, gece çökecek ki güneşin kıymetini bilelim değil mi? Ya. Bu traktörler ne? Toprak getirmiş. Annemden kalan araziler için getirmiş. Bir yerden başlamamız gerekiyor değil mi? Gelsene benimle. Ne oldu? Gel. Bak Gonca, ben Fatma'ya dedim ki inat etme, imzala, evi de arazileri de bırak kızım burada kaldıkça başına bela gelecek. Belli ki bu Atabeyler bizi rahat bırakmayacaklar. Baba, biliyorum. Ama annemden bana kalan miras benim için her şeyden daha önemli. Gel vazgeçmeyelim ha. Sen de görüyorsun biz dik durdukça onlar geri çekilmeye devam edecek. Kızım, ben senin zarar görmeni istemiyorum sadece. Biliyorum.
Biliyorum baba ama ben sensiz hiçbir şey başaramam ki. Gel herkese inat baba. Bizi vazgeçirmeye çalışan herkese inat, bana yardım et lütfen. Hı? Ben mücadele etmeye hazırım. Sen sadece yanımda ol. Şimdi annene benzedin. Mücadele etmek sana yakışır. Hadi. Hadi git başla. Hadi. Tamam. Sen gelmiyor musun? Ya iş bölümü. Senin yanında Fatma var, tamam mı? Gidin siz arazilere. Ben de eve gideyim. Tadilat, tamirat ne gerekiyorsa elimden ne gelirse yapacağım. Geliyorsun yani. Geliyorum hadi. Tamam. İyi bir marangoza ihtiyacımız vardı zaten. Mimarlıktan çıkma biri gerekirse ben de buradayım. Her zaman. Aklımda olsun. Of. Toprak. Yaptığını herkes yapamaz. Delikanlı adamsın. Aferin. Doğru olanı yapmaya çalıştım sadece. Eyvallah. Hadi görüşürüz. Görüşürüz baba. Arda, sen ne yapacaksın şimdi? Ben de varım. Isparta'dayım yani. Üstüme ne düşüyorsa yapacağım. Sen niye burada kalıyorsun ki? Çünkü Gonca'yı yalnız bırakmayacağım. Bana da alışsan iyi edersin. Buralar bizim toprağımız. Her şeyine alışkınız. Ama buraların ayazı sert olur ha. Dikkat et de çarpmasın. Sen hiç endişelenme. Biz de İstanbul çocuğuyuz. Boğazın poyrazını yedik. Her türlüsünü biliriz. Toprak hadi. Hadi toprağım. Al bakalım Gonca kızımı da gidelim. Hadi o eğlenmeyin daha. Gel kızım sen de. Gel anacığım. Görüşürüz. Fatma Ana da durmadan toprağa çalışıyor. Bir şey mi dedin Arda? Ben mi? Yok. Biz de Zeynep'le sizi takip ediyoruz. Bir de Sırrı kankamla beraber. Hadi. Tamam. Görüşürüz. Kankam hadi gidelim. Çok acayip ya. Resmen karakoldan çıktık, tarla sürmeye gidiyoruz. Neyse ki Tahir amca serbest kaldı. Orası daha da acayip yani. O kadar uzun zamandır tanırım ki Zeyno. Tahir amcanın Gonca'nın babası olmayacağı aklımın ucundan geçmezdi. Ya bunca zaman neden saklamış? Asıl merak ettiğim bu. Önce mezar, şimdi de gerçek babası. Yani bence bu işin ucu Atabeylere dayanır. Gonca'nın ailesiyle Atabeyler arasında kesin bir mesele var. Avukat işleri asla yanılmaz. Nasıl bir mesele olabilir ki? Bilmiyorum ama öğreneceğim. Sırrı, kankam sen kesin bir şeyler biliyorsundur. Anlatmak ister misin? Hadi ama dökül. Kasa gibi adamsın. Kesin senin bildiğin bir şeyler vardır. Hem de hiç kimsenin bilmediği şeyler. İki kulak bir dil için ya. Ne? İki kulak bir dil mi? Bu ne demek ya? Çok dinle, az konuş diyor. Bakıyorum sen de Sırrı'nın dilini çözmüşsün. Siz iyi anlaşırsınız. Yazdım, çizdim, içimdeki düşlerim silinmiyor, sönmüyor, ateş gibi hislerim. Senle ben aynıyız, belki de bambaşkayız. Ne fark eder, ne fark eder, güneş bizi öpsün yeter. Bazen dünyam zorluklarla, yalnızlıkla ağlar. Bazen dünyam yıkılsa da ben kalkarım bir daha. İçim yanar, bir derdim var, yine de yoldayım, umudum var. Yana
Burası mı? Çok güzelmiş. Çok güzel. Ya Eğer yakın zamanda buralardan hasat almak istiyorsan toprağa geldiğini haber vermelisin. Sürmelisin, temizlemelisin. Toprağa can katmalısın. dem vaktidir kızım dem. Sen artık İstanbul'dan gelen Gonca kız değil, Eğirdirli Gülümser'in kızı Gonca olma vaktin geldi. Tamam. Olacağım. Bu vakit aynı zamanda Eğirdir'de çalışan bütün kadınların kaderini değiştirme vaktidir. O nasıl olacak Fatma Ana? Pazar yerinde ben sana ne dediydim hatırladın mı? Kızım bir bak şöyle bir bak bir etrafa bir bak. Kim var burada bir bak. Kimleri görüyorsun? Sen elindeki sadece senin mi sanırsın? Nasıl yani? Sen elindekini sadece kendin için mi sandın? Senin mirasın buradaki bütün kadınları ilgilendiriyor demiştin değil mi? Öyle demiştim. Ya. Ya. Bu senin özün, senin toprağın. Özüne sahip çıkacaksın. Bunu işlerken de buralarda çalışan bütün kadınların aklına sahip çıkacaksın. Onları bir araya getireceksin. Kariyer değişimi diye buna derim ben işte. Plazadan tarla sürmeye. Gonca senin şu çalınan projen kadın istihdamı ile ilgili değil miydi? Çalışan kadınların haklarını korumak, standartlarını yükseltmek için uğraşmıyor muydun? Nasıl da denk geldi değil mi? Ya. Yazılıdır o kızım, yazılıdır. Sanki annem her şeyi önceden biliyormuş gibi geliyor. Ama senin projen tarım sektörüne uygun mu peki? Evet, ben onu her sektöre uygulanabilecek şekilde tasarladım Arda. Çalışan kadınların doğrudan eşin ortağı olduğu ve kârdan pay aldıkları bir yapısı var. Kooperatif gibi yani. Evet, aynen öyle. 2 dakikada planı yaptınız, kooperatifi kurdunuz. O kadar kolay mı bu işler ya? Kurulacak kooperatif bu sistemi mükemmel bir şekilde tarım endüstrisine adapte edebilir. Kızım tarla sürülecek, ekilip biçilecek, mahsul alınacak. Şimdi anladın mı 2 yılın sebebi hikmetini? Her şeyin bir sebebi hikmeti var değil mi ya? Hiçbir şey nedensiz olmaz kızım. Her şeyin bir nedeni var. Sen hiç merak etme Fatma Ana. Değil 2 sene, kaç sene olursa olsun ben burada elimden gelen ne varsa yapacağım. Tamam daha ne duruyoruz o zaman? Başlayalım. Başlayalım. Ali, Yavuz, hadi başlıyoruz. Demek ummadık taşta baş yarıyormuş babacığım ha? Taşa çıkan keçinin ağaca çıkan oğlağı olurmuş. Bu oğlanın gittiği yol değil. Oğlumu bu yanlıştan döndürmek için ne gerekiyorsa yapacağım baba. Ayır onları Canan. Ben bu yaştan sonra aynı şeyleri bir daha yaşamaya tahammülüm yok. Halil Gülümser'e aşık diye sen yıllarca yedin bitirdin kendini. Seni zor toparladım. Şimdi torunum Gülümser'in kızıyla aşk mı yaşayacak? Hayır olmaz.
Nasıl olacak bu işler? Benim hanımın memleketi burası. Biliyor musun? Gülümser. Bu ev kızıma kalacak. O yüzden çok güzel olmalı. Ama işte cep delik, cüzdan delik. Evet. İstanbul'daki evi satmamız lazım. Mahalledeki emlakçının telefonu var. Ben bugün arayayım onu. Ah, İnşallah Gülümser'in emanetinin hakkını veririz. Ha. Ulan bu herif gitmedi mi hala ya? Niye arayıp duruyor? Parasını da verdik. Cevap vermeyin namussuz. Ne yapıyoruz abi? Beni bilen bilir. Ben o avukattan paranın kuruşu kuruşuna faizini alacağım. Benim paranın faizini bıraktığım nerede görülmüş la? Meslekten mi edecek beni? O kil kuyruk nereye dur şimdi? Malum kızın peşinde dolanıyor abi. Yarın süre dolay. Süre dolar dolmaz tenha bir yerde denk getirin. Dersini verelim Arda kardeşe. Tamam abi.